Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái Uki Mong, aijja ARN TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 5 tarík, 5 mac 2025. Arkanor bútore Mog bagi dó ARSA dormiyanor mazé larái óiye de inor babote ar kessú Ingila kemor babote onoráre hoiyum buli acá gorír. Foila sátor mazé Mog bagi loiyóre ARSA dormiyanor mazé larái óiye hoódde inor babote kessú Ingila social media mazé Ingila kessú báiyain de Ingila news gorónor zoriya kessú Ingila Mog bagi ókkole ARSA r fucák ókkol, kessú hátiyar ókkol kobza gorí faijjé buli hoiyóre kessú ítara Twitter mazé uddúa ar Telegram mazé leikké de íntun zana giyé. Aró Ingila ARSA r torfóttu hoódde añárattún ekkán kér uddúa ítara loroi no fare ar ítara kessú loi no fare. Añára zibá fight goijjí, íbar mazé añára kessú Ingila bazu uddúa Ingila ziín furan ói giyé goi, iín kessú fálai di de ítara íinoré feñça faiyé buli hoiyóre ítara Twitter ot uddúa Telegram mazé ARSA r kessú sis bis ókkol kobza gorí faijjé buli hoiyóre Mog bagi ókkole fake news ókkol lekédde yíano zana giyé. Aró Ingila Mog bagir torfóttu Mondhúr ikká becá beci Ingila beca diya Ruáingga koumor uore hámla gorédde yíanolla buli kessú Ruáingga ókkol Bangladecór mazé arekbar Ingila wafes aizar goidde ítarattún becá beci thiañ fuicá ókkol uddúar edde. Ar yíanor haróne ítara zeddúr thiañ fuicá diya forer, eddúr di no farer, di no farer de ítararé becá beci hóirani mara dára gorér. Ar Mog bagir torfóttu Ruáingga koumor uore din bodin zulúm ottisar gorédde iínor babote duniyair koumor zedún niki Ingila Ruáingga koumolla ham gorédde zedún niki organization asé de asé, ítarattú zoldittú zoldi Ingila Mog bagiré ruká foribó. Ar Mog bagiré zodi Ingila statement e muge zodi Ingila ruki no faredde ói tákile Ruáingga koumottú fottí zonottú hátiyar dóriyóre tarálloi mukabela gorá foribó. Zedún niki Ingila añárar bútore organization ókkol asé de asé, ítara yó becá beci kucíc gorér. Muúmikká Ingila Mog bagi loi larái goríbolla buli kemor bútottún zibá niki uggwá PRC organization, zibá niki Dil Muhammador zibá niki group asé, íbar torfóttun Ingila kessú becá beci Ingila Mog bagiré maribálla buliyóre kessú kemor bútore fuain ókkol tulár hoódde íntun yíano zana giyé. Aró Ingila becá beci ARSA r dormiyanor mazé Ingila hoódde añára Mog bagi 12 zonor uore foijjonto mari félaiyí, jahannamot foóñsai diyí. Ar Ingila tará añáráttu ekkán ek tukura de sis bis loi no fare. Ar añáráttu uggwá fua gáli foijjonto no de Ingila, ARSA r member ekzone social media mazé Ingila hóboror sáte leikké. Aró Ingila becá beci kessú Ingila Mondhú Busidongor manúic ókkolóre, ziín niki terrorist Mog bagi ókkol asé de asé, ítara Ingila zat forók goríyoré, óiyan óiya bazadi Ruáingga ókkolóre gór sára, bari sára banai féler. Ar ítarar bíça bari Bangladecór mazé aigiyói de wafes iínoré zoldittú zoldi ítara loi féler de yíano zana giyé. Ar Ingila ziyán niki Mondhú Háñccuráta hoóde ekkán zagar mazé uggwá Rohima Hátun íbar boc óiye de 18 bosór, ar íbar zamair nam óiye de 23 bosór. Ar Rohima Hátun zibá asé, íbaye Ingila hóram manúicoré bát de buli hoiyóre, ar Ingila íbaye link asé buli hoiyóre íbaré Mog bagir torfóttun dóri loi giyé goi. Ar ehón íbar zamairé ar Ingila tuai no fade yíano ítarar femilir bútottun uggwá báiye añárar hañsé report goijjé. Ar yíanor bútore añáráttu becá beci kessú Ingila dhoóñr dhoóñr morkos ókkol Mog bagi ókkole ar íinor mazé ítara becá beci báñgi féler. Ziín niki añárar musúlmanor dórmor Ingila falon goróde dhoóñr dhoóñr modorasa ókkol, mosjid ókkol, Arkanor bútore Mog bagi ókkole becá beci báñgi féler hoódde, yíano farattú kessú maincé añárar midiyar mazé hóbor zanaiyé. Aró Ingila kessú Mog bagi loiyóre Ruáingga koum activist ókkole sual asali goijjé ar. Añárar dórmore ziín niki Ingila tuáñra becá beci ottisar ókkol goródde yíanolla buli añára becá beci tuáñrálloi becá beci guccá zahér goijjí, añáráttu becá beci fosón no lager. Tuáñra zoldittú zoldi yíanoré ruká foribó. Ar tuáñra iínoré kessú Ingila añárar dórmore honókkan tuáñra añárar dórmo mosód báñgor mani añárar kualsai añárar nobi ókkolóre Ingila tui añárar naforot goijjódde buli hoiyóre kessú báiyain de Mog bagi loi sual goijjé de ítararé nize baze ítara zuab diyé de añára tuáñrar dórmo íbaré añára no mani buli hoiyóre Ingila zuab diyé. Ingila kessú farattú maincé añárar hañsé report goijjé. Ar Ingila kessú Mog ókkol ehón zedún niki Ingila bidecóttu Mog ókkol Arkanor bútore góledde, yíano kessú becá beci Mog ókkol aiyér hoódde yíano zana giyé. Ar ítararé fottí zaga zaga ze farar modé manúic ókkol háli óiye dé asé, fara iín beggúnor modé Mog fara boóibolla bóliyoré Mog bagir torfóttu kucíc gorédde yiáno zanai giyé. Aró Ingila becá-beci ziyán néki Ingila Mondu Boli Bazaror modé kessú manúic ókkol éngilla farar modé asé dé éntun. Aziya ziyán néki éngilla ekkán farar modé Mog bágiye góliyoré susaid sek goijjé dé éçe bútore éngilla ek góror modé 200 lak thiañ faiyé, ar éngilla thiañ faiyé dé zasé, cúna faiyé dé 12 thigel, ar ítarattú éngilla ín faiyére ítara gósse goijjára manúic ín fémeli thiañ Mog bágiye loigiyé goi. Ar éngilla loizonor fúañre fúañre aró ítara hoódde tuáñra sis ín hoçé faiyó. Ín añára nahái noloiyóre añárar códori goríyoré zuraiyé dé buli hoiyóre ítara fémilir bútottún Mog bagiré zuab diyé. Ar Mog bagiye hoódde tuáñra ín oboidó bebecá goríyoré tuáñra zuraiyé buli hoiyóre íngilla noóiya noóiya bazá diyoré ítara fémili becá bicí zulum ottasar gorér hoódde yiáno tarár farar uggúa maincé añárar hañsé riport goijjé. Yián becá bicí Mog bagi ókkolé Bangladecór kessú Mog ókkol milaiyóre, ar kessú ítara Mog ókkol Indhiyattú Nepalottú Mogor bol loiyóre, ar íngilla kessú íngilla Bormár hókumot zibá néki kuñir miyolai asé, ítar bol loiyóre Mog bagi ókkolé Ruáingga koumor uore jenosaid goríbolla buliyóre e moukagán gorí diyé. Aró yián ítara din bodin Ruáingga koumoré jenosaid gorédde yián tará nobáfer. Ar zoldittú zoldi añárar zedún néki ekthibis ókkol asé dé asé, ítarattu becá diyar íngilla añárar Ruáingga koumor Mog bagir uore hélaf goríbolla buliyóre, taráre furafuri anzan óibolla buli duniyair koumor hañsé añárattún íngilla fottí zonottú abas tuliyóre, estetment lekíyoré foóñsa foribó, ar Ruáingga koumoré jenosaid gorédde yián zoldittú zoldi bondó gorá foribó. Ar yár babute zibá néki íngilla aró sur zin néki oganaizecon asé, ítarar torfóttun íngilla mumikká Mog bagir loi larái goríbolla buli toiyari loiyé. Ar íngilla ARSAr torfóttu íngilla mozbutor sáte becá diyar íngilla hámela goríbolla Mog bagiré, ar íngilla farar modé asé dé manúic ínoré becá diyar hámela gorédde yíanolla buliyóre, tará ARAr gurúp tará tiní tháiye becá diyar íngilla hámela goríbolla mumikká tará toiyari loiyé, kintu Mog bagi hóde íbaré Mondu sák goríyoré, ziyán néki thanai cúk asé yíanor modé tiní tháiye maribólla buli tarár dormiyanor modé uggúa boiṭók óiye. Ar íngilla kessú íngilla Arkanor bútottu báiyaindé social midiyar modé añárar hañsé riport goijjé dé yiáno zanai giyé. Aró íngilla kemor bútore añárar zibá néki íngilla 8-9 bosór foijjonto aijja óigiyoi dé kemor bútore haça sira guli maralla buliyóre manúic ókkol kidnap goré, mari féler, dóri loizar goi, ar íngilla fottí din ziyólot der, mari féler, iínoré bondó goijjé dé zibá néki íngilla Dil Muhammod asé, ibár torfóttun íngilla kemor bútore beggún oganaizecon, beggún miliyóre uggúa milai diyé dé uggúa oganaizecon-oré kessú íngilla báiyaindé social midiyar modé íbaré etek gorónor zoriya íbar dil monoré hóraf gorí féler. Ar íbar nizor fucá gaáttu báñgi diyoré Bangladecór hókumot loi uddá miliyóre. Ar íngilla ziín néki koumoré cánti aníbolla, koumoré buzáibolla buliyóre, koumoré ettefák aníbolla buli íbar torfóttu kemor báiyaindóre milai diyé dé yíanor modé íbaye koumor ham goijjé dé becá bicí yían fura koumor sáfot dáhaiyé. Ar íngilla Bangladecór hókumotoré guñça loiyóre íngilla íbar thiañ fucá diyoré milaiyóre ham goijjé dé yíanor modé kemor bútore zedún néki pablik asé ítarar torfóttu welkam goijjé. Aró yiáno íbar torfóttun aró hoódde, añára zoldittú zoldi Arkanor bútore góliyoré Mog bagiré añára fuain dibolla saidde noó, añára nize baze mujahid boniyoré añára uggúa dhimán goríyoré, program goríyoré Arkanor bútore keéngorí dec loi faijjúm, yiánoré íbar torfóttun duniyairé dhevelop goríle íbaré kessú báiyaindé etek gorér. Ar etek goijjé dé yíanolla buli íbar torfóttun guccá zahér goijjé. Ar íbaye hoódde aññí nizor Arkanor bútore táki nofarí, Bangladecór modé aigiyói goi, aññí Bangladecór modé zedún néki 12-13 lak manúic asé dé, iínoré ettefák milai dibolla, ar ítara din bodin larái gorédde, iínor modé ítara kúnakúni bondó goijjé dé, hoingila gorédde yíanoré bondó goríbolla buliyóre Bangladecór hókumot loi uddá miliyóre. Ar íngilla aró sur membar ókkol loiyóre, ARSAr membar ókkol loiyóre, ARAr membar ókkol loiyóre íbar torfóttun íngilla oganaizecon íbaré íngilla milai di faijjé buliyóre íbar torfóttun hoódde yiáno zanai giyé. Ar becá bicí bái íballa buliyóre dua gorón za, kintu ehón kemor bútore asé dé manúic ókkol aramor sáte gúm zai faredde, ar ítara becá bicí manúic ókkol nodóreréo, ar manúic ókkolóre íngilla tará fozzatoré goittó saádde iínoré yó tará menej goríbolla buli ítarar torfóttun toiyari lor, ar íngilla fulicor hókumor torfóttun becá bicí íbaré íngilla welkam goijjé, ar yiánoré cúkuriya gán goijjé. Kiyólla ítar zoriya kemor bútore kúm hórafi bondó óiye, maramari bondó óigiyoi, ar hoijja fozza bondó óigiyoi dé yíanolla buli Bangladecór hókumotor torfóttu íbaré welkam goijjé. Ar íngilla kessú hóraf parti ókkolé, kessú íngilla mastor moloi ókkolóre, kessú dónki ókkol diyoré íngilla kessú óiya noóiya bazá diyoré taráttu thiañ fucá ókkol uddár edde yiánor modé becá bicí kessú fuain ókkol kemot asé dé báiyain becá bicí naras óiye. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyó dé yíanolla becá bicí cúkuriya. Añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page oré yó follow goríba, muúmikká añárar hóbororé saitó mone hoódde óile añárar YouTube channel becá bicí subscribe goríba buli, bell icon sibi diba buli.